Wodi yariana eskuru yobroso ya senteli ya sinyabyobo ngati chiskuru chia kolibi ya samate muamanena a KCPE na naboni gobo tenelibwe skuru yubate birabuna igobagende tokwerubi ya soko bwaterana na bana abayiboli amo n'abalimu kone kibuna ngo chibale komente birengo bye chisemi ase skuru yo uno omulikeito Petronira Mokeira agotomanya Magega ya machibu ya matemwa a KCPE ko bwato kwa chiwiki ibere cherire nigo twakoretaro ya itogoika ase skuru ya St Elias Nyamira Primary School egotoke ward ya Riana ebunge ya Bonchari imeye county ya Kisii abwase tuomerana no mworoki wa Shadra Kandama oyotangana korwe skuru eyo na magisi chimisa 53 nebere ase skuru eyo okwana na Ndizi TV nigo Shadra kababoli aboroki wabande Okoromo kia na boy gokolenda esa uba gotaranero anene chinga kiechi chierusa. Jina langu naitwa Shadra Kandama. Mchenalingo mwana mutangania se amatema KCPE 2021 Nyamira Primary. Akalata mbaka ngeta no kasoma bakong na ko boa musani wa palimu na boy ko musabanya sai. Advice to the other pupils and students Baliba Chakara Matema KCPE this year. I will advise them despite the challenges over there. Neabanga, you are from a humble background, just remember that hard work pays and it's never good and rewarded. There are many distractors. Ichirora etereto narko kogweta. One of them no chora basani uya. Choosing friends wisely, it helps a lot. Omworoki omonene bwe skuru eyubo igoni gabato yaboroki bande asoko beka omokia na kwenekia aboroki obe skuru eyongo korabale buya yekorengani wane emyaka ya magega. Agite ebirutu abangite nyasaye otokonyire igakanyora marks 257 up to 245. Ebikakati twabegete yonse una yo motivate abana motivate abalimu yonse gaikirana so kogenda guchimutwe una toko ende class ya 2022 we still asking abayibuli baito banyamiobo ne community za nyamiobo mutubwati sinande ntumaite nga ntubwe emini yaito ya 257 tuike 260 una twabangite kulitangani Omoteneneli bwe skuru eyo na boiga bayiboli nigo bale no mogoko kegima abwa stato mu abashadra kya baboli abayiboli bonsi koligerelia aboroki wababo na kubamenta chisemi anene mono chinga kieche ebintu byonchoreirie anene mono ase ekegolia yeke. As from the management point of view ntwa isaransete n'abalimu bonsi elinde tokanyanyara gupanga mekakati ngakito go improve skuru yeito elinde no nyene facility totwale n'abana elinde banyara gweta ande ndongote ya biboli omwana orio etete tali ngaro muyamono nyasago kwanye no kubwaterana kuri turabwaterana nabali bagwete tali bagubobe abayiboli bado nabo biboli bakokonyo mwana omomonyo muchando solenge agende skuru ba Petronira Mokeira, Ndizi TV.